Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas mej tab tom saib ntawm no. Hnub no kuv tso peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saib peb cov Hmoob hlais nplej liaj saib nws zoo li cas. Lub sij hawm no lossis hnub no peb thiaj tuaj hlais puas kuv yuav liaj na. Tus nej pom no yog kuv niam na. Lub sij hawm no peb yuav tuaj hlais cov nplej liaj ntawm no nqis tau xws li nej pom ntawm no na. Peb cov kwv tij Hmoob kev khwv noj khwv haus zoo li no xwb. Ua kws ua ib xyoo lossis khwv ib xyoo los txog kws thaum nplej siav daj vog no mas zoo siab tshaj plaws li, yus tau sau lawm tiag. Zoo li cov laus hais, yus cog tau thiaj li tau sau, ces yog hnub no lossis tam sim no peb tuaj hlais cov nplej liaj saib hlais ib hnub tag los tsis tau tas na. Lub sij hawm no tab tom hlais cov phooj ywg, peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj, kev khwv noj khwv haus zoo li no xwb. Lossis peb cov Hmoob nyob pem toj roob, kev ua noj ua haus, ib hnub noj ib hnub, ib xyoo dhau ib xyoo ces zoo li no xwb. Tsis zoo li cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws sab Amelikas lossis sab Thaib, Australia, Canada, Phab Mab tej ko na. Peb cov kwv tij Hmoob tseem ua liaj ua teb khwv noj khwv haus zoo li nej pom no mas teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog, kuv pom ntau mas yog cov khwv noj khwv haus ua liaj ua teb ntau tshaj plaws mas yog peb cov kwv tij Hmoob nyob saum toj roob, tsaws roob tsaws hav, thiaj pom ua nplej ua koob ua loo ua pob kws ua liaj ua teb. Ho cov kwv tij Hmoob nyob hauv nroog ces lawv tsis tau ua liaj ua teb, lawv tau zoo lawm, lawv khwv thiab tab mas lawv khwv raws li lawv xav kev txawj ntse, mus ua lag ua luam, mus ua nom ua tswv, mus khoom noj khoom haus, txhua yam khoom tej ko na, mas tsis khwv heev npaum peb cov kwv tij Hmoob tseem ua liaj ua teb, cog pob kws cog nplej, tso ub tso no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kws hnub no kuv mus hlais liaj, cov nplej liaj no nws muaj cov pa tshab heev, kuv mob mob kuv dab thiaj pheej khu khu suab lossis pheej nku nku los nej txhob xav li cas rau kuv. Lub sij hawm no peb cov kwv tij Hmoob hlais liaj lossis kuv hlais liaj saib tsaus ntuj puas tas lawm. Lub sij hawm no txawm lam li kws yog 8 moos lossis 7 moos ntau sawv ntxov xwb, tshav ntuj kub kawg kiag li os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no kws tshav ntuj kub los yuav txog lawm, caum yuav cuag peb hlais liaj lawm ib chim mas tshav ntuj kub heev, cov me nyuam kws nej pom ev nplawg ntia no mas ntshai lawv yuav lom zem heev thiab. Peb hlais ib hnub tav su lug txug ntawm no xwb. Lub sij hawm no yog 10 moos 30 lawm, ib plag hab peb yuav mus noj su na. Tsim no mas tshav ntuj kub heev, tshav ntuj kub heev zoo li nej pom no xwb os. Peb kev ua liaj ua teb zoo li no xwb. Kuv ntseeg hais tias peb cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws Amelikas, cov laus mas tej zaum tseem paub txog kev ua liaj ua teb, kev khwv noj khwv haus. Tab sis cov hluas tam sim no mus loj hlob rau teb chaws sab Amelikas lossis mus tim Amelikas mam li yug rau sab tid ces lawv tsis paub txog kev ua liaj ua teb lawm. Ces tsis zoo li peb cov kwv tij Hmoob nyob teb chaws ntuj qab qab teb nkauj lw no tseem ua liaj ua teb, tseem ua lub neej nrog kab nrog noog, xuab kab xuab noog, nyob kho siab kawg nkaus li. Lub sij hawm no peb hlais nplej hnub no peb tseev lam li yog muaj cuaj leej, muaj cuaj tus hlais cov liaj no saib, hlais tsis yog tag cov no xwb, tseem muaj ib cov nyob sab nraud na. Tseem muaj ib cov nyob sab nraud ces peb hlais cov no tag saib yog hlais tav su tag no ces tej ntshai noj su tas peb yuav mus hlais cov sab nraud ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no peb hlais tag los los ua li no na. Tag kis no peb tuaj hlais ib taav su tas li nej pom no xwb os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Txawm tias peb nyob teb chaws tau ntshab, peb cov liaj nws me me los nej txhob xav li cas, tsis zoo li cov liaj teb chaws taj ntsaag los sis nyob nroog es tej zes nws loj loj lawm. Cov no nws tej zes me me cuag li. Lub sij hawm no lawv tab tom hlais liaj lawm. Kuv los haus dej, kuv thaij me ntsis rau peb tsoom phooj tsoom ywg tau saib txog ntawm peb Hmoob lub neej hais tias lub sij hawm no peb sau nplej mus li cas rau li cas, sau liaj tau li cas rau li cas no kuv thaij me ntsis rau peb tau saib xwb. Lub sij hawm no mas nws zoo li no xwb os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hlais liaj tas ces yuav lug txog 30 thiab na. Ua cas tsis ntev ib xyoos dhau mus thiab os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no lawv ib cov hlais tas lawv los so lawm, los so ib chim mas cov hlais dua tshaj vim hais tias tshav ntuj kub dhau lawm, tshav ntuj kub dhau lawm ces los so lawm. Ib cov hlais saud na, cov no cov kuv hais nej tias nyob sab nraud no na, tsim no peb tib noj su tag tib tuaj hlais cov sab nraud na. Hlais cov sab nraud kuv tsoob kuv hais nej os, cov kuv thaij kuv thaij rau nej saib nyob pem, theem pem toj zog na, theem saud na, ntawd theem hauv kab na. Ces lub sij hawm no peb los so lawm, tshav ntuj kub dhau lawm. Lub sij hawm no tseev lam li ko yog 2 moos ntau los sis 3 moos tej ko lawm ces, yog tshav ntuj kub dhau lawm ces sab dhau lawm ces los so los kov dej, los ntxuav tes ntxuav taw ntxuav muag kom nws ho liaj zog los sis ho tsis txhob kub kub yus su yus so kom yus muaj zog, lub zog ho tuaj zog mam li mus hlais nplej no na. Tsim no tshuav me lawm tsis txaus peb hlais tsaus ntuj thiab ces so, so ib chim mas rov qab mus hlais dua ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej pom hais tias saib nws zoo li cas thiab nws puas nyuaj. Peb kwv tij Hmoob khwv noj khwv haus zoo li no xwb. Lub sij hawm no peb hlais tas lawm, hlais tas ces kuv rov qab los thaij ces zoo li nej pom no xwb ces kuv thaij no tas ces ib pliag ces kuv mus tsev os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hlais rau ziab tshav ntuj kuj ziab no ces tseev lam li yog ob hnub peb hnub peb mam li tuaj sau, mam tuaj ntaus, mam ev mus tsev li na. Kuv cov liaj nws tsawg heev os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo li nej pom no xwb. Txawm tias nej pom los nej txhob xav li cas, thov nej pab txhawb nqa kuv tus channel thiab kuv zaj movie puas txog peb Hmoob lub neej ua liaj teb na. Tam sim no nws zoo li no xwb os. Peb hlais tag nrho na, hlais tag nrho cov nej pom tsis tau hlais no ces yog kuv niam thiab kuv txiv thiab nkawd li xwb, ho cov ntsam qab kws nej pom lub kum me me ntawd ces ntsam no na, ntsam no yog kuv tus kwv li na. Peb mam sib ntsib dua lwm zaj video ib tsoom.